de esos ríos, de corriente clara y canto fino, se levantaba un molino viejo como las piedras del camino. Sus maderas crujían con recuerdos y la rueda, inmóvil desde hacía meses, parecía un gran ojo dormido. Allí vivía Tomás, el molinero, joven, manos fuertes, mirada limpia y bolsillos huecos. Cuando el viento atravesaba su despensa, hacía un silbido agudo que parecía burlarse del hambre. A Tomás el molino le había quedado como herencia de su padre. De niño había visto la rueda girar con una alegría que contagiaba. Los sacos de grano entraban por la puerta de atrás y salían por la delantera como harina blanca, ligera como una nube. Pero ahora, con la rueda rota, la gente iba a otros molinos río abajo. El polvo sobre la mesa, el hollín de la lámpara y una taza astillada eran toda su riqueza. Aquella noche, la luna estaba redonda y clarísima. El río parecía una cinta de plata y el aire olía a hierba húmeda y madera mojada. Tomás, vencido por la angustia, bajó a la orilla. Se sentó en una piedra lisa, se llevó las manos a la cara y habló hacia el agua, como quien conversa con un viejo amigo que nunca contesta. «Ay, río», dijo, y su voz tembló. «Tú das vida a todo lo que tocas, pero a mí me estás dejando sin ella. Sin tu fuerza para mover la rueda, el molino morirá, y yo con él». El rumor del agua respondió primero con su música de siempre, pero luego cambió. Un remolino pequeño encendió la superficie, como si una mano invisible peinara las ondas. La luna vibró en 1000 espejos, y de pronto, de la espuma, nació una figura. Una mujer que no parecía de este mundo. Su cabello, oscuro como algas finas, flotaba aún sin viento. Su piel tenía el brillo de la perla, y en sus ojos habitaba un verde profundo. Un verde de profundidad y silencio. «Molinero», dijo ella, con una voz que sonaba a piedras besadas por el agua. «Te he escuchado. Muchos hombres se quejan del río. Tú al menos me hablaste con respeto. ¿Qué estás dispuesto a dar a cambio de mi ayuda?» Tomás se quedó clavado en el sitio. El corazón le galopaba como caballo desbocado. Nunca había visto belleza semejante. No era solo hermosura, era presencia, era la promesa de algo antiguo y sagrado. «Señora», balbuceó cayendo de rodillas, «yo daría todo, pero no tengo nada que te sirva». Ella lo miró con tristeza, aunque en ese gesto había una ternura que no era humana. «Tienes lo que yo no, un hogar y un corazón caliente. Estoy cansada de la eternidad fría del río. Si me aceptas como esposa, si me das un hijo y un lugar entre la gente de la tierra, haré de ti el molinero más próspero de la comarca». Las palabras quedaron suspendidas en el aire, con olor a menta silvestre y humedad nocturna. Tomás, que llevaba tanto tiempo remando contra la mala fortuna, sintió de golpe que el mundo podía enderezarse. La miró, tragó saliva y dijo con una honestidad que le brillaba en los ojos: «Sí, te acepto». La mujer del río sonrió y el agua murmuró como celebrando. A la mañana siguiente, Tomás despertó con un susto. La casa olía a pan caliente y madera nueva. Bajó de un salto la escalera y encontró la rueda del molino entera, impecable, girando con un vigor que hacía vibrar el suelo. El cauce había profundizado justo en ese tramo. El canal guiaba el agua con precisión y la piedra molía con suavidad de manos viejas. La noticia corrió como pólvora por el valle. «El molino de Tomás ha vuelto», decían los vecinos, y llegaban con sacos de trigo y maíz, curiosos por ver el milagro. La harina que salía de allí era tan fina que se pegaba a la piel como talco. En pocos meses, el molino prosperó. Las ventanas se llenaron de luz. La risa volvió a la cocina. Tomás se casó con la mujer del agua. La llamó Serena, porque cerca de ella el mundo parecía aquietarse. Serena aprendió el ritmo de la casa con una gracia silenciosa. Caminaba como quien flota, dejaba tras de sí un aroma fresco, y cuando cantaba, el agua del cántaro temblaba en la superficie, formando pequeños círculos perfectos. Al año nació su hijo, un niño de ojos verdes, profundos como pozas hondas. Le pusieron nombre de río chico, Bruno. Solo hubo una condición:
pronunciada por Serena una noche de lámpara baja, cuando Bruno dormía con los puños cerrados como dos semillas. Prométeme que nunca, frente a nuestro hijo, dirás que soy distinta. Prométeme que no le lanzarás mis orígenes como reproche. Necesito un hogar que no me recuerde, cada día, que vengo de otra parte. Tomás, que era un hombre bueno, prometió sin dudar. Y durante años cumplió. La casa fue un remanso. Bruno creció entre sacos de harina y historias a media voz. Serena le contaba cuentos de peces amarillos que dormían con un ojo abierto, de ríos que cambiaban de cauce cuando se aburrían, de piedras que conocían canciones. A veces, en verano, el niño se acercaba a la orilla y cantaba melodías que nadie le había enseñado. El agua lo escuchaba y parecía brillar un poco más. Pero el corazón humano es terreno firme y, a veces, resquebraja. Con la riqueza llegaron también las visitas, los compromisos, los banquetes. En uno de esos festejos, con música, risas y platos rebosantes, sucedió el pequeño desastre. Bruno, nervioso por tanta gente, tomó una jarra grande para ayudar, tropezó y bañó de agua el vestido nuevo de la esposa del alcalde. El salón hizo un "oh" en coro. La mujer, más preocupada por el paño que por el niño, soltó un chillido. Tomás sintió arder la cara. La vergüenza se le mezcló con un enojo torpe, de esos que no piensan. Golpeó la mesa con la palma abierta y con la voz subida escupió: «Muchacho desastre, eres tan torpe como los peces del río de donde vino tu madre». Las palabras, apenas salidas, parecieron un puñal en el aire. El silencio cayó como un mantel pesado. Bruno, con los ojos grandes, miró a su padre. Serena, al otro lado de la mesa, se quedó pálida como sal. Tardó 2 segundos en levantarse. 2 segundos en cruzar la sala sin hacer ruido. 2 segundos en desaparecer por la puerta. Nadie respiró. Tomás reaccionó tarde, empujando sillas, pidiendo perdón con la boca seca. Corrió. La noche olía a jacintos y a culpa. La luna alumbraba el camino como un farol alto. Cuando llegó a la orilla, la vio a pocos pasos del borde. Serena no lloraba. En sus ojos había una tristeza antigua, de río ancho. «Perdóname», alcanzó a decir Tomás, jadeante. «Fue sin pensar. No quise». «Me rompiste la única promesa», dijo ella con una voz que ya traía dentro el rumor del agua. «Yo pertenezco al río, Tomás. No puedo vivir donde mi esencia es un insulto». Dio un paso. El agua la recibió con un brillo leve, como cuando el sol roza un pez bajo la superficie. Por un instante su cabello oscuro flotó como un abanico. Luego, el río la abrazó por completo y la noche volvió a sonar a grillos y corriente. El molino no se vino abajo de golpe. La desgracia, como la humedad, entra por las juntas. A la semana, un diente de la rueda se quebró. Al mes, el canal se desvió. Al año, el ruido alegre de la piedra se convirtió en un golpeteo grave, como tos de viejo. Los clientes empezaron a faltar. El polvo volvió a posar su capa tenue sobre los estantes. En la cocina, la risa se volvió suspiro. Pero Bruno seguía allí, con sus ojos verdes y su silencio cuidadoso. No preguntó mucho. Los niños entienden más de lo que dicen. Cada atardecer bajaba al río. Se sentaba en la piedra lisa donde su padre había llorado años atrás y cantaba, bajito, con una voz que parecía heredada de algún sitio hondo. Eran melodías sin palabras, como si nombrara cosas que no tienen nombre. Los vecinos empezaron a notar un fenómeno. En los días de lluvia, cuando el río venía crecido y con mal genio, si el niño cantaba, el agua se aquietaba justo allí, frente al molino. Y al caer la tarde, si el sol se despedía con fuego, sobre la espuma aparecía a veces un